Witam was serdecznie, moi drodzy, ja jestem Niklaus, pozdrawiam serdecznie Hitboxa i pozdrawiam YouTube'a. To jest gra o ratowaniu ludzi w karetce, nie wiem co tu więcej powiedzieć. Kampania, czeka na ciebie pierwsza akcja, nie przeciągajmy, rozpoczynajmy. Ja już czuję, że będziemy tak iu, że będzie oj. Dobra. Mam nadzieję, że to będzie produkcja nieprzeciętna. Na taką też się zapowiada w sumie. Będzie dobrze, no. Myślę, że... Rettungsdienst. Czyli... Nie dość, że jeździmy na karetce, to jeszcze niemieckiej. Rettungsdienst. Wypadek. Witamy w pogotowiu ratunkowym. Ej, patrzcie, jak idealnie kamerkę dałem. Aby dokładnie obejrzeć pojazd, kliknij na przycisk z pojazdem. Mam różne. Mam takie małe, duże Notarzt. To będzie kurde dobre. Dobra, ja chcę ten. Nacisnąć spację. Łojerona, patrzcie na to. To jest technologia. Naciśnij na ikonę z mapą. Okej. Dobra, póki co wszystko ogarniam. Dodatkowe informacje dotyczące możliwości terapii. LOL, załóż maskę tlenową. Porozmawiaj z pacjentem, użyj defibrylatora. Ej, terapia. Użyj defibrylatora. Podoba mi się. Podoba mi się fest. Opieka psychiczna. To brzmi bardzo ciekawie. No dobra. Tu mam statystyki. Jeszcze nic tam się nie dzieje, bo jeszcze nie robiłem żadnej akcji. Dobra, oj. Czas na doktora Niklausa. Tak jak był serial Cobra 11, Alarm für Cobra 11. To... no. Ej, a co oni gadali? Co? Ja mam jechać? Ja myślałem, że to będzie takie jak tamten Feuerwehrwache Simulator. Ein Organtransport muss durchgeführt werden. Alle anderen Fahrzeuge sind bereits im Einsatz. Ihr Zielort wurde bereits an das Navigationssystem übermittelt. Ja? Alles bereit? Gehen wir zur Aktion jetzt. Naciśnij U, aby przejść do statusu radia. Aha. Przyjęto zlecenie. I potwierdź to naciskając return. Czyli enter. Przyciskiem M uruchamiasz silnik. Przyciskasz, hamujesz przyciskiem S, space. Migacze! Migacze E, Q. No ale ja nie jada. Ej, doczytał ktoś z was? Co tam trzeba było zrobić dokładnie, bo... A ręczny był, a widzicie, karwa, kawka. Dobra, jadymy. Łojerona. Ej, to jest GTA. Tylko lepsze. Ej, ale się zacina coś trochę.
Ta gra jest za mocna na mój... Ja mam za słaby komp na tą grę. O kurwa. To będzie... Ej, jak tu się włącza ten... Oi oi. Gdzie się robi oi oi? Ze słabego mam peseta. Ej, jak się robi oi oi? Czy on ma prawko w realu? Na okręt. Ej, Wiedźmin lepiej chodzi seryjnie. Aha. Nie. Ej, musi się robić, to jest kierunkowskaz. Ry, ty, nie. B, B, F, G, H, J, K. O lol. To nie to. Światła. C, V, X, B. Jest oj, ale nie robi oj, oj. Sam sobie zrobił. Myszką. Nie funkcjonuje. Moi drodzy, dostałem 100 zł. Teraz szybko jedziemy. Szybko jedziemy za 100 zł. Jedziemy na pomoc za 100 zł od Kuko za rogu. Z drogi! Was ist denn los? Jak te dziecko, wiecie. Was? Los, weiter! Dobra, jeszcze raz. Znaczy... Noch einmal. Jeszcze raz! Dziękuję w ogóle pięknie za stówkę. Chylę czoła. Jestem wzruszony. Jeszcze raz. Teraz już wszystko wiem. Dobra, wszystko wiem. Jadymy. Ein Organtransport muss durchgeführt werden. Organtransport Alle durchgeführt. anderen Fahrzeuge sind bereits im Einsatz. Ihr Zielort wurde bereits an Pa. das Navigationssystem By das übermittelt. kręcą teraz. Ja, jada. Dobra. Organentransport durchzuführen. Machen wir... Ej, ale sygnał muszę włączyć. Muszę mieć ojoj. Jazda na sygnale minus 10 expa. Dobra, zamigałem. Ale ja muszę ojoj mieć załączone. Co ze mnie jest za karetka bez ojoj? Ctrl Alt. Może to jest taki... No jakżeż to? Jest status 1. Aha. Dobra, jadymy. Ej, jak ja tu mam zgodnie z prawem jeździć? A bo to nie jest ten. O kurde bele. Ej, miałem dać kierunkowskaz, ale mi się zapomniało. Ej, ja coś chyba źle pojechałem, co nie? Takie mam wrażenie, że ja nie mogłem tam jechać. Przepraszam. W ogóle... Ej, ja jestem kurde karetką. Ja muszę gipko muszę jechać. Bo tam ludzie czekają na ratunek. Oj, oj. Organentransport durchzuführen. Gehen wir schnell, schnell. Verfluchte Dummkopf. Müssen wir helfen. Diese arme Mann ohne Organen. Dobra, wyłącz to. Ej, to jest na winklu. Durchfall. Dieser Mann hat Durchfall und wir müssen ihm helfen. Raus, weiter! Weiter! Verfluchter Schwein! Weiter! Ich muss helfen!
Raus, raus, raus! Raus! Bandite! Ej, jak w GTA ten znacznik. Ciśnij przycisk U. Aha, return. Przyjęto status 4. Łociul 10 ekspasek dostał. Wyłącz silnik. Ale się dzieje. Kurde no. Ja, ich muss helfen, Bolschewismus zu bekämpfen. Nieder mit Bolschewismus. Już? Odebrałeś organ. Status 7. Przyjęto pacjenta. Włącz silnik za pomocą M. Zwolnij ręczny. Mogę zmieniać kamerę. Aby móc dozwoloną prędkość, włącz tempomat. Tempomat? LOL? Wyłączam. Ej, seryjnie co ja zrobiłem? Czemu on mi tak wolno je... No, dobra. No nie robi oj, jaki to ma sens w ogóle? Dobrze skręciłem przecież. Jak nie ma oj w karetce w ogóle? Ich kann nicht helfen, wenn ich habe keine oi. Wo ist meine oi? Ale operuję tymi migaczami. Czuję się mistrzem. I on jest majstrem pomagania ludziom. Czekaj. Z drogi cwele, bo organy jadą. No i pa, i się jeszcze zatrzymał. Schnell. Cwele. Raus. O, przepraszam, nie załączyłem. Nie jedź tak szybko, bo zlamisz. Wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze. Patrzcie, prawy, lewy. Dyskoteka. Pabyda skręcą teraz. Achtung die Kurve. No bo jo się gibia, bo tam czekają na organy, no. Jerona. Bo mnie zerwie. Ich muss nach rechts. Ej, ponoć się da grać na padzie, nie? Dobra, jadymy. Ej, idzie rozjechać, hopa. To jest jak driver. LOL. What the fuck? Byda z kryncą. Jakie czerwone? No bo ja nie mam sygnału dźwiękowego, nie ma oi nie robię, no i to jest źle. Dobra, jeszcze pół kilometra. Ej, seryjnie, ta gra łazi gorzej jak Wiedźmin, nie? To jest ewenement na skalę światów wszystkich. Kurwa mać, przepraszam. Wek! No pa. Albo czerwone jest. No dobra. Tym razem wam się udało.
Bolszewickie świnie. Możemy sami robić. Nie, bo to głupio. Ioi. Dobra. Organy wstrząśnięte, niezmieszane. Nie powierzyłbym ci swojego życia. Co wy gadacie? Patrzcie, jaki zamiast wyborowy kierowca. Kierownik. Pas, slalomem. O surwoniu. No, dobrze, nic się nie stanęło. Byda z kryncą. Musi być gdzieś oj na 100%. O, dobry. No. Troski links. Co prawda nie na ten pas, ale cóż. Ja jestem lekarzem i obowiązki mam lekarskie. Status 8. Enter. M. Szefie. Mamy twoje organy. Bierz się je. Dostarczyłeś organ, zgłoś się do centrali. Ja już się zgłaszam do centrale. I ja... Ej, tam było napisane wyłącz silnik, zwolnij ręczny i w trasę. Ej, musimy obejrzeć KS... O. Jakim autem jeżdżę w realu? W realu autem! Jak po realu nie można autem, bo tam ludzie łażą, a w ogóle to już nie ma realów, bo teraz są oszomy. Jaki głupi, takie godać, takie głupstwa, jaki głupi pado Po realu autem jeździłby normalnie, to by cię zaro zawarli do herestu. Po realu autem. Klakson N, aktualizacja radia U, potwierdź return, widzicie moi drodzy? Return, nie ten. Syrena, o! No. Fajta! Ej, nie działo. Jadymy! Raus mit dem! Wciuli to nowo! Jo musza gipko! Bo tam ludzie umierają! Pado! Raus! Bolszewistische bandite. O, może za fest. Może żech przesadził, ale to z radości, wiecie, jeszcze raz. Ej, zaś te organy! Jeruna. No dobra. Ein Organtransport muss durchgeführt werden. Ja, Organtransport durchgeführt werden, ja, das alles stimmt, alles verstanden, ja, gehen wir mit diese Organen, ja. Dobra, wszystko będzie dobrze. Nie mogę sobie tego odmówić. Ich gehe für die Organen. Raus von die Straße. Nie mogę, muszę czekać. Może poćwicz poza streamem, żebyśmy się nie męczyli. Lol, co? A może by ktoś kupił suba albo dał donate'a, żebym ja się nie męczył? Jada!
Hilfe, ich habe Verstopfung. Oh nein! Nur nicht die Verstopfung. Ich muss helfen. Ich helfe. Ich helfe alle Männer der Welt. Runa, sorry. Rote Licht bitte verwechseln. Ich brauche grün. No, zmieniaj się, jadymy. Pa jak stanął, no pa ekstra mi tak stanął. Normalnie co za ciula. Mogę na czerwonym? A no ja dyć. No dyć, że mogę. Raus! Raus! Du Hund! Ja. 4 M. Kurde, moi drodzy, poczułem powołanie. To jest gra do mnie. To jest normalnie gra do mnie. Mi się w ogóle wydaje, że te hopki, jak one wyłażą, to oni z ziemi wyłażą, tak. Dobra. 7. Stellen wir Nummer 7. Und jetzt tak, organy prosto z wypadku się bierze tutaj. Tak jest, karzeł z walizką. To był Hitman. Dobra, teraz na spokojnie. Teraz na spokojnie, bo nie jedziemy do akcji. To nie ma co się podniecać. To nie odpalamy sygnału świetlnego. Na spokojnie. Halt! Papier? A, przepraszam. Byda skręcą. Jak pod prąd? Pod prąd? Co ty dupisz? Kaj pod prąd. Kierunek radzionków. A! Zielone! Entschuldigen Sie. Ile lat trzeba na licencję ratownika medycznego? Ja dostałem od razu. Czyli niedużo. Ej, ale w prawdziwości to też się tak wolno jeździ, to jest masakra. I dobrze, że ja prawa jazdy nie mam. Bo bym się na tej drodze zanudził. Ja może tak se pojadę. O nie! O nie. A w sumie ja chcę prosto jechać. Co? Ja jestem karetka, ja mam zawsze pierwszeństwo. Ty, hopie, waży. Co za ludzie? Co to za ludzie sam jeżdżą? Byda skręcą, dejcie pozór. No jak ładnie. Można? Można. Kurde, wciągło mnie. Normalnie. Teraz już nie, teraz już jedziemy bezpiecznie, tak, bo nie ma co się tym. W ogóle, a to może takie elementy recenzjowe bym tutaj wprowadził. Także moi drodzy, grafika stoi na naprawdę wysokim poziomie, kojarzy się z takimi produkcjami jak GTA 5 czy, prawda, Crysis. Fizyka jazdy jest taka. Animacja postaci fantastyczna. Dubbing po prostu wyrywa człowieka z fotela. O, sorry.
Nie przejeżdżaj przez ciągłe linie, bo dostajesz ujemne punkty. Przecież ciągłą można. Nie ciągłej nie można. Nie będę z żadnym tempomatem jeździł. Co się... Tempomaty są do dzieci. Co sądzę o detekcji kolizji w grze? Bella! Bellissima! Jest czas kręcić na most. A! Pomarańczo... Jak na czerwone! Kurde, jak ja wjeżdżałem, to jeszcze było żółte, Jakie ciule! Dajcie spokój. Co to są za... Co to są za zasady? No jedź! No zielone jest, jedź no! Z prawego pasa w prawo, a z lewego w lewo. A! To jest wszystko bolszewicka czerwona propaganda. Nida mit bolszewizmus. O jak pięknie. Jak ja tam mam przejechać? Wszystko było zgodnie z duchem craftu. No. Kurde, ja nie chcę tempomatu. Ja mam co? Zgłoszenie gotowości dać, nie? Jezu, bo oni mi każą tempomat włączyć. No macie tempomat, no. Przyjazd do szpitala. No. W jakiej dzielnicy mieszkam? W centrum. Tak zwany Grossfeld. Ej, tam jest karzeł. Jest karzeł? To są jak ci z Alarm für Cobra 11. Dobra, zgłaszam do centrale. Zwalniam ręczny. I jada w trasa. Wracaj do stacji pogotowia. Wracamy. Bezpiecznie. Teraz wszystko bezpiecznie już. Nadmierna Kiedy mam iść do Agory, żeby cię spotkać? Nie, do Agory to ja rzadko łażę. Chyba że po wódkę. A że wódki nie piję, prawie w ogóle. No. Nie, no bo to ja tak, no bo ja czuję, ja się muszę śpieszyć. Ja czuję ten mus. Czy będzie Eugen? Eugena już nie będzie nigdy, mówię to od dawna. Hello! It's me! Ej, jak ja tam mam przejechać? Ej, lol, jak tam jest woda? Jak ja mam tam przejechać? To nie tam! Co za pasmo porażek? Nie! Kurwa!
Ja sobie tutaj zakończę odcinek na YouTube'a. To były początki kariery doktorskiej. Krótko mówiąc, Niklas się doktoryzował. Polecam się wszystkim na przyszłość, aby zostać moim pacjentem. Dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę. Zapraszam na streamy, na G2A i w ogóle.